No saan ngay dati panawin biyag ko nga inta agragsaken di ka gumura takas dati biyag laeng di ka matektikan sumagbay tumit ni ragsak kinarigat di isut makagabu tinda panagden na ayat ko sumangbay man ni dawel tuy ayat din tumatadael tain pateka nalablabes pay ngem tuy biyak tapamatek mo itika sa pula taayat mo ti gamgam-gamak tauray no lipaten kakunak jak pulos maisoro tuy rikna kinarigat di isut magkagabu tinta panagden ng ayat ko sumangbay man ni dawel tuy ayat din tumadadael tain pateka nalablabes pay ngem tuy biyak tapamatek mo itik ka sa pulag daayat mo tigam-gam-gamak tauray nulipaten kakunak jak pulos maisuro tuy rikna tapamatek mo itik ka sa pula